Köbete pişken soñ, onıñ parçaçıqlarını mına bu sorpasına batırıp aşalğan adeti bar edi. Köbetelerin tek böyle esasen umumiy alğanda mıtlaq hamırnı yahşı etip qatmerlemek kerek ve bunı evel-ezelden yapqanı kibi mıtlaq sarı yağın iritip ve onnen qatmerleseñ ve qatmeri böyle bir beş-altı yayım olmaq kerek ve bu yayımlar da pek ince olmaq kerek. Sütniñ içine yımırtla atlay ediler ve böyle bir o köbeteni de daa pek bir acayip adet edi. Barıp dağğa mıtlaq onıñ içün böyle pıtaçıqlar toplay ediler ve bu pıtaçıqlarnı pıçaqnen yahşı etip yonıp, bem-beyaz etip, o bu köbeteniñ dek aşasına Soñ üstünden anav tayaçıqlarnı böyle dört taraftan qoyula edi ve üstüne qaplay ediler ekinci qatını köbeteni. Endi köbete pişken soñ tayaçıqlarnı çıqara ediler, köbeteniñ üstündeki yayımğa köbeteniñ qapağı dey ediler. Aqcigerni pişire ediler başta tuzlu suvda, soñ onı qıyma maşinasınen çekeler ve soğançıqnen qavurıp, ondan köbete yapa ediler. Ve köbetege daa mıtlaq hoşaf bere ediler. Qızın ozğarğan soñ, anası bütün köy qadınları toplap, toplanıp bir yerde bu köbeteni yayımlarını yaya ediler. Bir malümatlarğa köre, bu bir 20 dane yayım, ince yayım olacaq, o üst üstüne yapıla edi ve bu pek balaban köbete ola edi. Asıl da ve sabasına anası qızına bu köbeteni yollay edi, quda tarafına, ve bu köbete pek meşur edi, çünki er kes bu köbeteni dadını baqmağa istegi ola edi.